Tibrasa amsai hasuk hatai hapangbai jai khaijaiga lahar korei tei korei jung pherang korei manya kobang tibrasa thayono omo haino tini goria tei busuni sal jorao MDC maya ganangni sakthan mungbai 48 korom sora amsayo SK para West Jami sora thairogo tibrasa lukurogno tui manya ngri tongmano nugui MDC Direndra Dev Burma tini lukurogno tui bagai khandika o tui manai amsaini lukurok khatung khaja wnglaijak jaga rogo tiro bag jaga tong belai hambai chung jotno saimano chini Dolai district ni bisunga chini Longtrai sub division joton slai chini Saratikor rajyo ni bisunga oro sob somoino continue tuini bagai chung jungjalo tung engkai chung ADC hapang phaimani porifano chung onek saito ka state government rok bai salai DWS department ni bising tifana or omhai jagaro chung solve khlainai bagai kintu chung tausa phonto bong than chung kuna answer maya nge tini to chung joton saima tibra hastai gna chini 200 engka o 200 ni salo chung tini SK para ADC village ni Jamisora ADC village ebong Longtrai RF ADC village ebong Bottola omhai jagaro ekdom nangoi tongmani tui o jagaro chung tini tui bagna thini bocha laika chini 48 korom soran YTF rok ano support khlaika o tui bag thani bo chini oro chini Niren Jinet ani bondo Binondo Yarkobi ongko song joton tongbai actually joron YTF rok support khaika engkai wansukang borok no kisa sponsor khlaikena borok taibo sikang thangmane hinai hai hinai chung tinta boro tini mela bo tongo actually chung joton semona hapung raja hinai Longtrai ni joton slai je hapung potor tina oro mela bo tongo ingoro hajar borok phayu tini ingoro tuini belai nangkoi tongmani hinai chung tini oro je horaya sak chung tini tuibo provide khlailai ebong tabo khai paran borno chung tui provide khlailai tonglai je mansak khali mo tini salsa da obo tui bagnai na ki goria ter jora da bag continue to chung sombobya ebong DWS bai bo chung salaijak borok bo to yang babisa rekhe tai babisa riom hai unglai tonglai haipano chung taisa chini MLA saibo tongo tabo 48 korom sarani ke chung babai taisa salai chung taisa DWS bai chung malai nei borok bosura ditamuklai ebong ang tabuk je obono step na harman hingka kai tini 200 ni simi goria ter jora hano borok no tuini bagoi isa je marse help tayane hinai ang step na harman ngete kaisa je tini norok to hapung rajawo melawo ti hopung bagnai sajago hingke agini je agirogo sema nogo lukurok o jagawa berenan phaikangke ba tuirok tuilai ma phayu o lukuronolai nok tini o bagnan hin saman bismti tam ko kazana mojong abono thangnai bisirogo ani baiso idea phaya jehetu ang obo ani constituency phano thanai bisirogo ani baiso idea phaya je omtui o jagawa eto jakjomokpurno mela ongo
asuk borokni hajar hajar মানে জনসমাগম হইনি আংবো আসু আইডিয়া করি এগে তাকলাই যতনা আনো সাকা আরো তুই রক প্রোভাইড খাইকে বেলাই হামনাই হাজার হাজার বরফ ফাইও যেহেতু অম হাপং কাসাওই থামা মাংসে পলাসা তুই বখরং মা বু এ নখরাইতেই পলাসা এগে হাই হিনেই চুংতিন আর যতন 48 করমসারে বিশেষ করে চিনি ওয়াইটিএফ রক বরক আংবাই করুং লাইকা আংকে আং ফাইকা ফাইয়ে আও নাংমানি জাগার হিনে চুংতিন আর স্টেপ না হারকাতা হামবাই